ljudi je mene razapela. Admini tih ljudi, stranice tih ljudi su mene razapinjali. Podrške i fanatici tih ljudi su mene razapinjali. Moji ljudi nikad ja nisam govorio da to rade i uvijek sam bio protiv toga. I sad da neko uđe sa mnom u live da ju počne vrijeđati, ja bih rekao, ej, nemoj, pusti. Igraš sa mnom, nemoj, neš tako meni porast u oči. A ne, još kao, smijem se kao drago mi je da je to tako. Nego ću ja njima svima toliko prestati davati na značaju da će svi ljudi, samo će doći dan da će ih pitati u komentaru što vi spominjete više tu osobu. Ta osoba uopće vas ne spominje u svojim live-ovima i u svom životu, u svojim intervjuima, u nekim stvarima. Tad ću ja biti pobjednik. Kad mene te stvari neće dirati, šta ste vi rekli o meni? Ja na tome moram raditi. Tad ćete mi moći popušiti kurac. Kada se meni nadigne kurac i kad znam da ga negdje mogu gurnut, kad kažem sam sebi je nećeš, Filipe, nećeš, sad ćeš biti karakter, nećeš te stvari da radiš zato što te osobe nisu zaslužile ni tvoj polni organ, a kamoli tebe. A ovim streamerima isto tako, nisi zaslužio ni da te spomenem, samo si zaslužio da te u tišini blokiram. U tišini, čak ni ime da mu ne spominjem, samo da kažem, ljudi, od danas imamo jednog igrača manje na repertoaru, taj se zove Pero Perić iz Perijeva. I za gotovo pređena stranica Zakov, tad ću ja biti pobjednik. A dogod vi mene, zato što sam ja, kogod mislio da to nije tako, vjerujte mi da sam časniji i pošteniji od njih 99% ovdje. Dogod mene boli ono što vi kažete, dok se god ja pecam na to, dok vi mene možete iznervirati, vi trljate dlanove zato što znate da ćete imati budale u live-u koje će to, taj poganluk nagrađivati giftom i gledanošću. Razumiješ? A meni to ne treba. Filip je igrao sa strancima, sa slušalicama i muzikom i bio prvi na listama. Sa strancima, have a nice day, how are you? Do you speak English? Yes, Marlboro Gold. Razumiješ? Imao podršku, imao gledanost, imao gift. Filipu ne trebate vi. Ne trebate mu da priča opće o Enki, o Maji, o Alji, o ovom, onome. Nepotrebni ste. Nepotrebne su Filipu lažne frke. Jer Filip kad prdne objavi 70 portala. Enko kad bi umro danas, kad bi podlego ranama, sutra bi ma ne bi ništa, na TikToku bi reklo par streamera i 20 ovih žena što ga podržava, što misle da on može guziti, a ne može mu se ne dignuti od steroida. Razumiješ? Ne bi objavio, NN lice umrlo. Umrlo NN lice. A Filip kad jače prdne, to objavi 70 portala i prokomentira par 100.000 ljudi. Tako da ja da vama dajem na važnosti, pa vi morate ljudi da budete toliko pristojni, toliko ponizni i toliko pošteni da bi ja uopće više igrao sa vama. Da bi ja igrao sa vama ili da vas gotivim, ko onu budaletinu Alju. Ja njega gotivim pa ga gotivim. Kakav god je on, ja njega gotivim. I on je meni drag, i on je meni simpatičan i znam da mnogo puta se on gleda najest leba preko mojih leđa, ali neka, bar znam šta radi.